الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара, шу дала а ма лойла бусулба долуш бен». Даиманна шаьш дийна мел ду, шаьш Делан леш дуй хууш, АллахӀ Дела шен эла вуй хууш, ваха везаш ву-кх бусулба стаг. Иштта Дала весет а дина-кх вайна. Веза-сийлахь лекха волчу Дала и весет лардечарах дойла вай. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь, Суратул Ахьзаб чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Делах тешаш, эхартах дезаш, тӀеда дезаш, къемат де дуй а хууш волчунна, Делан элчан дахарехь хилла хьуна хаза хила долу масал, боху Дала Къуръан чохь. Шен дахар Дела реза волчу агӀор дӀанисдан лууш волчунна, элчан дахарехь хаза хила долу масал хилла шуна, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар довза гӀорталаш, оцу элчан гӀиллакхехь нисдала гӀорталаш бохуш долу маьӀна ду-кх иза, хӀунда аьлча Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, адамийн юкъараллехь уггаре лакхара мехаллаш, уггар лакхара гӀиллакхаш, уггар хаза хила долу гӀиллакхаш элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар лакхара дарже кхаьчна хилла-кх элчанехь уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано олуш хилла-кх вайна: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дала ша ваийтина, пайхамар вина, элча а вина, Дала ваийтина ша хаза хила долу, лераме хила долу гӀиллакхаш кхочушдан ваийтина ву ша, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь муьлхха гӀиллакх хьаэцчи, элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хаза гӀиллакхаш уггар лакхарчу даржехь хилла-кх элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масал далийра цо: «مثلي ومثل الأنبياء من قبلي». Шен масал, шел хьалха Дала бахкийтина хилла болу пайхамарийн масал хьанах тера ду шуна аьлча, цхьана къонахчо цхьа лекха хаза гӀишло йина хилча. Лекха хаза гӀишло йина, чекх мел волуш волу стаг: «АллахӀ, ма хаза гӀишло ю хӀара, ма хаза хӀусам ю хӀара». Да виса оцу меттехь, оцу лахахь, оцу сонехьа, и цхьа тӀулг балахьара, кхин тӀе оьшуш хӀума дацара кхохьана бохуш, массара а чекх мел волчо и дешнаш бохуш, оцу гӀишло и кхочуш хилийта, цунна и тӀе оьшуш хила болу и тӀулг, и ша ву шуна, аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, бахана хила болу, хьалхалера болу пайхамарш эшаме бохкуш бохуш дац элчано и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Адам пайхамар тӀера дуьйна дӀа Мухьаммад пайхамар тӀе кхаччалц, оцу Дала бахкийтина болу пайхамарш и кхул еш йолу, и хьал юхуш йолу и гӀишло, тӀаьххьаллера цунна тӀебилла безаш болу и тӀулг, и сонехь болу и тӀулг, и ша хилар, и ша ваийтарций, и ша дерриге а кхочуш хила хилар, и дин кхочуш хилар билгалдеш аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша ву шуна иза, и гӀишло кхочуш еш хила болу, оцу и соне тӀебиллина хила болу и тӀулг ша ву шуна аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша дерриге хазнаг, ша дерриге диканаг шеца хилла элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела элча хьехо веза вай, элча вовза веза вай, ницкъ кхочу барамехь цуьнан гӀиллакхехьа нисдала гӀорта дезаш ду-кх вай. Дуьйцуш долу хӀумангахь нисдала дезаш ду вай, лелочуьнгахь нисдала дезаш ду-кх вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдина: «إنه ليس شيء يقربكم إلى الجنة إلا قد أمرتكم به». Шу ялсамане дуьгур долу цхьа а хӀума ца дитина ша, и делаш аьлла, шуна и билгалдоккхуш цуьнца омар дина бен. Шу жоьжахати тӀе чукхуссур долу цхьа а хӀума ца дитина ша, и ма делаш, и вон хӀума ду шуна аьлла, и шуна дихкина бен, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша дерриге вайна билгалдина-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай лело дезарг, вай лардала дезарг ша дерриге. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Анас бин Малик, элчан сахьабичо боху: «ما خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قال». Элчано ша хьехам бечу хенахьа, ца олуш ца дитар боху цо, хӀора ша хьехам моссаза бо бохург санна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьахдора боху хӀинца хӀара тӀаьхьа догӀуш долу дош. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, къаллама яхтуб, кӀезиг хьехам бора цо и дешнаш ца олуш. Дукха хьолахь и дешнаш алар боху маьӀна ду-кх цунна, хӀора хьехамехь дагадоуьйтуш, бусулба нахана и хаийта, бусулба нехан дегнаш и чу дижорхьама олуш лакха Элчано юха-юха олуша: «Ла иймана лиман ла аманата лаху». Ийман дац шуна, тешам боцчуьнгахь ийман дац шуна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва ла дина лиман ла Ӏахда лаху». Дин дац шуна, шен чӀагӀо лар ца еш волчуьнгахь дин дац шуна, тӀаккха шегахь тешам боцчуьнгахь ийман дац шуна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ТӀаккха Элчан, Делан салам хуьлда цунна, чӀогӀа дешнаш ду уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏеламнаха дуьйцуш хезна долу дешнашкахь кхин аьлла-кх: «Саласун», кхо билгало ю аьлла, и кхо билгало нагахь санна оцу стагехь елахьа, мунепакъ нехан билгало ю цуьнгахь аьлла. Кхо билгало ю аьлла, и мунепакъ нехан билгалонах бусулба стаг ларвала везаш. Ма кхераме дош ду и мунепакъ, ма ца деза вайна и дош, ма цӀармат дош ду и, Дала лардойла вай цунах. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу Элчан заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Мадинатехь хилла болу мунафикъунашийн сифатех, церан амалех амалш хилла уьш, цундела и церан цӀарматалла билгалйоккхуш, оцу нехан сифаташ ду шуна уьш, варийлаш, шайгахь ма хилийталаш, нагахь санна и кхо сифат шуьгахь хилахьа, царах тарлур ду шуна шу бохуша, бусулба нах ларбархьама аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул чӀогӀа даздина, мунафикъ нехан сифаташ ду шуна аьлла. Дуьххьарлернарг: «Иза хьаддаса казаб», къамел дечу хенахь пуьчаш боттар. Къамел дечу хенахь пуьчаш боттар, иза мунафикъийн нехан сифатех сифат ду иза аьлла-кх. Дала лардойла вай, хийла вай къамелаш дечу хенахь забар еш олу вай, хийла ца аьлчи хӀумма доцуш долу хӀума олу вай, и пуьчаш боттар матте а дирзина, марзвелла волу стага чӀогӀа ларвала везаш долу хӀума ду иза. Бусулба дино чӀогӀа ца магийна долу хӀума ду иза. Ӏайшат дийцина-кх, Дела реза хуьлийла цунна: «Ма кана хулукъун абгӀада ила асхьаби Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам минал казиб», боху. Элчан асхьабашна гергахьа и пуьчаш боттарел ца дезаш гӀиллакх да дацара аьлла-кх. ХӀунда аьлча и пуьчаш боттар, и гӀиллакх бусулба динехь хьала охьа а дихкина ду иза, бусулба дин дале хьалха, бусулба цхьа а дин доцучу нахана гергахь адамийн юкъараллехьа уггар лакхара мехалла ю иза бакъдерг дийцарра, пуьчаш боттарра, иза вон хӀума хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин доккху заман чохьа Абу Суфьян иман диллале хьалха, и Маккахь а волуш, иза, и Абу Суфьяна бусулба дине веана вац иза, бусулба дин ца дезаш ву иза, пайхамар уггар чӀогӀа ца везаш луьра мостагӀа ву цунна оцу Абу Суфьяне оцу заман чохь. Иза Маккара Шем вахана йохк-эцар лело, и Шем ваханчу хенахь оцу Шем веана хилла волу византийский Ираклий бохучу оцу паччахьо оцу Маккара и веана вуй хиъча, оцу Маккара хьаваьлла пайхамарх, Делан салам хуьлда Делан элчанна, цунах лаьцна хаттарш дан дагахь, цунна хабар довза дагахьа, и Абу Суфьян хьа а валийна, охьа а хаийна, цунна хеттарш дан долийначу хенахьа, оцу Абу Суфьяна дуьйцу-кх, шена и пайхамар чӀогӀа веза а ца везара, цунах лаьцна мелла харц дерг дийца а лаара шена, делахь, кхуьнан цхьа хан-зама яьлчи Абу Суфьян пуьчаш буттуш лелаш вара, пуьчаш буттуш стаг вара Абу Суфьян бохуш, наха дийцарна кхеравелла, ца луушехь бакъдерг дийцара ша аьлла-кх цо. Керста стаг ву иза, бусулба дине веана а вац иза, амма и пуьчаш боттар хӀума ирча гӀиллакх хилар хаьа-кх цунна, адамашна массарна а хууш ду иза, ткъа бусулба дино гуттар а чӀогӀа дихкина а ду-кх иза, Дала лардойла вай. Цундела ала а олу вай, вай пайхамарш дац, Делан салам хуьлийла Делан элчанна, вайгара ледарло йолу, гӀалатло йолу, хийла маттехула лела вай иза, делахь вай самадовла дезаш ду-кх вай. Хьехар шена дича, и хьехар хьаэцар, оцунна тӀехь нисвала гӀертар, иза бусулба стеган гӀиллакхан гӀиллакх ду-кх иза, Дала царах дойла вай. ШолгӀаниг аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва иза ваӀада ахлафа», ша чӀагӀо йича, и чӀагӀо йохаяр. Иза мунафикъ нехан сифатех сифат ду иза. Ирча хӀума ду иза. Дала лардойла вай. И ваӀде, и ша йина йолу и чӀагӀо йохаяр иза, вайна цхьа яккхий хӀуманаш тӀехь дина долу чӀагӀонаш йохийча бен ца хуьлу моттахь иза, вай дахарехь даимана массо а хьолехь, массо а меттехь хуьлуш хӀума ду иза. Таханлерчу дийнахь шина стаго цхьа хӀума тӀе а лаьцна, нагахь санна, ас и дийр ду, ас хӀара кхочушдийр ду аьлла, цо и кхочуш ца дича, тӀаккха оцу юкъа ван кхерам бу иза. ХӀунда аьлча вай хийла суна а хезна иза, шуна а хезна хир ду и, цхьа болх беш волу стаг я цхьа йохк-эцар лелош волу стаг хилийла иза, ма тамашийна болх бу бохуш, массара а далхош дерг. Массара а далхош дерг цхьа хӀума лелош волчо тамашийна ду иза, хьан йохьуш йолу хӀума хьан йохьур ю аьлча, и хьа а ца йохьу, хьан вогӀур ву аьлча, хьа а ца вогӀу, массо а хенахь тезетахь ву, больницехь ву, ловзаргахь ву, цӀергахь ву, некъахь ву бохуш, даимана цхьа хӀумаш дуьйцуш, ванах, и вайнах, и ша тӀелаьцна долу хӀума кхочуш хӀунда ца до те? До Махачкалара хьан веана суьйлий ша хьан вогӀур ву аьлча, хьан хӀунда вогӀу те? Вайнах и ду хьуна и бехказлонаш хӀунда лелайо те бохуш, вайна хезий и къамел? Долуш ду-кх вай, вайгахь и санна долу хӀума. Диканаш бу вайна, делахь а и санна долу хӀума шайца дуьйлуш болу нах болуш бу-кх вай. Цундела вай массарна а хьехар дуьххьара сайна вайна само хилийтархьама бохуш ду-кх вай иза, и ша йина йолу и чӀагӀо, ша тӀелаьцна хилла долу хӀума кхочушдар иза Дала вайна тӀедиллина долу хӀуманех ду иза. Бусалба дино вайна тӀедиллина долу хӀума ду иза, адамийн гӀиллакхо вайна тӀедиллина долу хӀума ду иза лардан дезаш. Оцу хьокъехь чӀогӀа тамашийна хьадисехь деана ду-кх, Хьузайфат ибн Яман бохуш волу элчан сахьаби ву иза, хаза нехан санна воккха асхьабашех ву иза, Хьузайфат ибн Яман бохуш верг. Цо боху: «ما منعني أن أشهد بدرا إلا أني خرجت أنا وأبي حصيل». И Хьузайфат ибн Яман шен да Хьусайлций араваьлла, оцу Мадинате ваха араваьлла хилла иза оцу заман чохь. Маккара къурайш хьалецара иза. Маккара къурайш хьалаьцна, хьо стенга воьдуш ву, хьо стенга ваха араваьлла аьлла, шаьш хьийзо ваьккхича, Мадинате воьдуш ву шаьш аьлла-кх. ТӀаккха оцу Маккара къурайша чӀагӀонаш яйтар боху цаьршинга, нагахь санна шу Мадинате вахана, оцу пайхамарх тӀе а кхетта, цуьнций цхьаьна аша тхуна дуьхьал тӀом бийр балахь, оха шуьша вохуьйтур вац хьуна аьлла, оцу тӀехь дика ду, оха чӀагӀо йо шуна, шуна дуьхьал оха тӀом бийр бац шуна аьлла, и чӀагӀо хьаийцар боху цо цаьргара. ТӀаккха и чӀагӀо а эцна, уьш юха Мадинате хьавеана, и Хьузайфат ибн Яман шен деций. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, дукха хан ца яьлла, цул тӀаьхьа Бадар гӀазот хӀоьттина, уггар дуьххьарлера гӀазот ду иза, уггар бусулбанна, керстанна юкъахь дуьххьарлера хӀоьттина киртиг ю иза. Оцу хенахь уггар чӀогӀа бусулба нах вовшийн гӀо-накъосталла дан дезаш, бусулба нахера накъосталла оьшуш хьал ду цигахь тӀехӀоьттинарг. Оцу Хьузайфат ибн Яманца олу элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀу Мадинате ван араваьллачу хенахь, цара и дош даьккхинера шегара, царна и дош деллера ша, и чӀагӀо йинера ша аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «انصرفا نف لهم بعهدهم». ДӀавало аьлла, тхойций ара ма вала аьлла-кх элчано, Делан салам хуьлда цунна, аша царна делла хилла долу дош шуьга лардойтур ду аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Делан могӀаре тӀулгаш хӀиттийна, тӀулгашна Ӏибадат деш нах бу оцу Маккахь берш. Оцу тӀулгашна Ӏибадат деш болу нахана делла дош ду иза, уггар чӀогӀа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, накъостий оьшуш хьал ду цигахь, делахь цо царна дош даларна, шайн дош кхочушде аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доккха масал ду иза вайн массарна, цундела вай бусулба нах, вай я ша юкъаметтиг цхьа хӀума лелочу хенахь, болх беш хилийла иза, цхьа юкъаметтиг лелош хилийла иза, оьрсийн маттахь ду-кх цхьа дош, ответственность бохуш дош. И ша тӀелаьцна хилла долу хӀуманна ша жоьпаллехь хилар хаар, и ду-кх вайн массарна оьшуш дерг. ХӀоранне шен бараме хьаьжжина, ша тӀелаьцна хилла долу хӀума далахьа, оцунна ша жоьпаллехь хилар и хаар ду-кх вайн массарна хаа дезаш дерг. ХӀунда аьлча, нагахь санна вай и лардеш ца хилахь, дуьне я эхарт вай декъала хила агӀо боцуша, вон хӀума ду-кх иза, ша делла долу дош, ша тӀелаьцна хилла долу хӀума кхочуш ца дар, Дала лардойла вай цунах. КхоалгӀа сифат элира цо, وإذا اؤتمن خان, шена цхьа тешам белча, шега белла хилла болу тешамехь ямарт хилларг, иза мунафикъ сифатех сифат ду иза. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала лардойла вай. Кханалерчу къематдийнахь шега делла хилла долу хӀуманна тӀехь ямарт хилла волу стаг, ямартлон байракх ю хӀара аьлла, ямартлон байракх кара а елла, оцу сила долу халкъана хьалха байракх а эцна, ямарт хилла хӀара бохуш волу, иштта дӀахӀоттур ву аьлла, ямарт хилла волу стаг. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала къинхетам бойла вай. Цундела вай дика нах ду, вай вовше дикий, воний хьовсуш нах ду, цхьа тӀехӀоьттина цхьа кхерам тӀебеача, хӀуманна бӀакъажор болуш дац вай, делахь вайна юкъахь цхьадолу гӀиллакх, и ша тӀелаьцна хилла долу хӀума кхочушдан дезий хаар. Нагахь санна кхо де даьлча, хьо валур воцуш вацахьа, кхо де даьлча хӀукхур дац, цхьа кӀира даьлча хӀукхур ду хьуна сан ала дезаш ду, ахьа тӀелаьцна далахь, и кхочушдан дезаш ду. Ӏарбийн маттахь кица ду-кх: «وعد الحر دين», аьлла. Оьзда стеган дош, иза декхар ду цунна тӀедужуш аьлла-кх. Оьздаг дош декхар ду аьлла. Оьзда бохург лешаш хуьлу, оьзда нах хуьлу. Дала диканехь совдахийла вай. Диканиг хаза а хезаш, оцу дикачунна тӀаьхьа дозучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.